أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن السبب السابع، sebab yang ketujuh daripada hasad, khubathun nafsi wa syuhruha bil khairi li'ibadillahi ta'ala, yaitu memang diri dan hatinya kotor. Hatinya itu yang rigat, dan syuhruha kada hendak, kada terima, kada hakun bil khairi li'ibadillahi ta'ala, orang lain dapat nikmat, dapat kebaikan, dirinya yang kotor, hatinya yang kotor. Intalu itu rigat karena ada tahi di kerongkong, itu kawa dibasuh. Intalu itu rigat karena ada tanah berikit di kerongkong, itu kawa dibasuh. Ini intalunya tambuk, lo ngalih membasuhnya, apa nang harus dibasuh? Ini memang hatinya nang kotor, hatinya nang rigat. Fa innaka tajidu, karena engkau mungkin bisa menemukan man la yashtagilu biri'asah wa takabbur, orang ini kada jadi apa-apa, wa takabburin, kadada sebenarnya hendak menyombongi orang lain, wala talabi malin, kadada hendak mengejar harta. Cuma idza wusifa indahu husnu hali abdin min ibadillahi ta'ala, apabila dikesahkan lawan inya kebagusan hal orang lain dari hamba-hamba Allah, fima an'amallahu bihi alaihi, pada masalah dikesahkan orang lain tadi diberi benar oleh Allah nikmat. Si anu tuh dapat nikmat hanyar nukar motor, si anu tuh hanyar nukar rumah, si anu tuh hanyar nukar anu kendaraan, ya syukku dzalika alaihi, berat beban baginya. Padahal kada jadi ketua, kada menyombongi, kada mengejar kekayaan. Cuma bila orangnya mantunya kada terima, itu hatinya saking rigetnya hati. Orang ini penyakitan hati benar. Kenapa? Karena bila melihat orang dapat nikmat garing, sakit hati. Ini dasar riget hatinya, kada paham juga. Ini manusia kayak apakah nih? Nah, wa idza wusifa lahu tarabu umurin nas wa idbaruhum wa fawatu maqasidihim wa tanabbusu aishihim, apabila disifatkan lawan inya ittirabu umurin nas, bergoncang, kada tenang, kacau perkara orang lain, wa idbaruhum, atau mereka berbalik asal sukses timbul kada sukses, wa fawatu maqasidihim, atau dikesahkan orang lain kehilangan kada dapat tujuannya, gagal,
wa tanaggusu aisyihim, atau dikisahkan orang lain keruh kehidupannya. Si anu tuh naliati anu rumahnya runtuh, si anu tuh anu dapurnya anu rusak, fariha biha, kehimungan berselamatan pulang. Itu hatinya dasar itu bila mendengar kabar orang dapat nikmat pusang, bila mendengar kabar orang dapat bala himung. Ini ada manusia yang kayak ini cari ikam di dunia bisa ikam orang. Ada bila melihat orang nukar galang pusang, melihat orang kawan nukar kakaluk pusang, padahal ada apa pusang benar kada terima. Tapi bila orang telah dapat bala, anaknya kata tangkap oleh polisi, keluarganya kah misalnya dapat bala musibah, mahapusakan imung. Tahu apakah mengerti juga? Jadi bahwa abadan orang ini sampai mati kira-kira selama-lamanya yuhibbul idbara li ghairih. Inya nang paling senang idbara li ghairih, berpalingnya nikmat bagi orang lain. Pokoknya bila orang tuh dapat bala umainya, hari raya tuh kan, abadan nih. Wa yabkhalu bi ni'matillahi ala ibadah, dan inya kada hendak nikmat Allah itu dijulung lawan hamba-hamba Allah yang lain. Kada hendaknya Tuhan tuh kalau kau ditempelengnya jaka kasarnya tuh Tuhan ngunjuk nikmat ke orang sangitinya apa pian menjulung ke situ ulun kada hendak terima Tuhan disangitinya. Ajaib tuh bisi Allah nang inilah ada di dunia nang ini. Ka'annahum ya'khuduna dzalika min milkihi wa khazanatihi, atau min mulkihi, bisa min milkihi. Seakan-akan orang bila dapat nikmat itu min milkihi, ambil ampuninya, sangit bananya, wa khazanatihi, atau ambil dari anu simpanan dan perbendaharaan inya. Ada manusia kayak itulah aneh juga. Nah, ini dasar rigat panah hati. Bila melihat orang teranjah itu imungan, ya Allah. Orang ini ada kok jam meranjat yang listrik umainya, senangnya. Melihat orang nakar mobil umainya merangot, padahal pula ada, sapopo ada, patuh ada. Coba bila melihat orang dialer mantar motor puga umainya sedikit rokok dajjal. Mendina seoros halus dajjal tuh kan raksasa bujur. Sangkal. Nada manusia kayak itu kan maneh juga. Yalah. Wa yuqalu, dan dikatakan dalam istilah al-bakhilu may yabkhalu bimali nafsihi. Artinya orang engken, orang nang kada menjulung duit inya, itu engken ngarannya. Duit inya nih, kada mau dijulungnya ke orang lain, engken ngarannya. Wasyahihu, adapun serakah, huwaladzi yabkhalu bimali ghairihi. Yaitu seseorang, ya kah, yang mengkenakan duit orang lain, duit orang lain, inya nang kada hakon memberi lucu juga. Si A misalnya menyuruh lawan si B bagiakan duit lawan si C, ya itu engken, bingung lah. Si B ini lain mengikuti duit lawan lain ampunnya duit si A, cuma si A nyuruh si B bagiakan nya. Iya engken. Ini engken apa bingung. Amun engken duit inya, usaha inya, titik paluh inya, oke.
begawe membeca dapat duit engken itu hartanya. Ini harta orang julung orang bagiakan pan ya kada membagiakan ini engken apa nih nek kan ada manusia yang banget pada komodo nih aneh juga bingung juga ada tuh nah duit Allah Ta'ala harta Allah Ta'ala dijulung Allah Ta'ala ke situ inya nang ada terima jaka duit inya jaka harta inya kok kurang lebih aduh ajaib bujurnya pahala ya bakhalu bi ni'matillah inya ini maengkenakan kada ampun inya ini bi ni'matillah ampun Allah Ta'ala nang inya kada hakun tuh na orang dapat nikmat ya keampuninya dijolong ke itu oke inya nang ampunnya kada hakunnya ajar aja ini Allah ampunnya menjolongnya Allah inya nang hamuk han ngalih lo manusia bisik ini mudahan aja jangan Allah ampunnya menjolong kasih kita nang hamuk coba pikirkan di mana mandak lintuhut kada habis pikir jakanya duit tuh ampun kita dijulung ke orang lalu kita sangit oke kenapa duit kita ini duit Allah Ta'ala ampun Allah Ta'ala dan dijulung Tuhan kesarah Tuhan timbul kita sangkal ini dasar perhatian hantu ini mungkin khalifah iblis di muka bumi ya aduh mudahan jangan sampai kita pula langkah ini nah Allah ala ibadihi alladhina laysa bainahu wa bainahum adawah wala rabitah padahal hamba-hamba Allah yang dapat nikmat itu kada ada permusuhan lawan inya patuh jakada kenal jakada cuma bila orang dapat nikmat inya nang pusangnya nih juga وهذا ليس له سبب ظاهر إلا خبث في النفس ورذالة في الطبع عليه وقعت الجبلة tidak ada sebab yang johir selain dasar hatinya yang kotor dan radhalatun fi tab'i hina tabiat waqa'at al-jibillatu yang menjadi ujar orang bahari tabiat sudah perhatiannya sudah kayak itu wa mu'alajatuhu syedidatun nani paling ngalih mau obati ya ini mun hintalunya jadi kan mbak digisik berhasil kan papa kena tanah kena tahi kan papa mejika berhasil ini intalunya nang tambok bebe kan pada buang lagi li'annal hasada thabita nah jadi apabila hendak selamat jangan hasad apa arti hasad kada tarima orang dapat nikmat dan bila orang tuh dapat nikmat didoakannya mudahan hilang aneh ya lah orang bisi motor mudahan motornya terbalik ya orang bisi kendaraan mudahan kendaraannya terbengkang maka nang didoakannya nih arah isoknya nambah lagi kendaraan maginnya tuh kayak dikorokot dinosaurus lah hati itu nah beberapa minggu di malam Kemis sudah kita telah menyadari, memahami bahwa kededa yang harus kita hiri. Kenapa kada harus hiri? Karena memang orang lebih pantas mendapat nikmat daripada kita. Siapa orang yang lebih pantas mendapat nikmat? Dialah Sayyiduna wa Habibuna. Itu sudah kada kawadi apa-apai lagi. Siapa orang yang berhak disebut alim? Sayyiduna Muhammad. Siapa orang yang
patut pantas disebut sugih? Sayyiduna. Siapa orang yang patut menjadi panglima besar yang tak ada tandingannya? Sayyiduna Muhammad. Nah, sadar itu kayak apa? Kadadai mehiri lagi apa nang dihiri. Sidin memang pantas. Sidin memang wajar untuk menyandang segala kelebihan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kan? Anta syamsun, anta badrun, anta bid dunya imam, anta nurun fawqa nuri, anta misbahus suduri, anta iksirun wa ghali, dan lain-lain sebagainya. Pokoknya anta wa anta, kau yang pantas, pian yang berhak. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jadi jangan berpikir lain lagi sudah. Kayak apapun kita telah membiasakan yang pantas itu sidin. Itu kan terbiasa. Lalu ada orang ta'alim pada kita yang memang biasa sudah mengamalkan yang pantas itu orang biasa. Nang sugih merasa nang pantas untuk menyandang gelar sugih adalah Sayyiduna. Lalu terbiasa, lalu ada orang nang lebih sugih dari kita, nang ngaran itu amalan kita jadi biasa. Tetapi kalau hijab dan dinding masih ada, kita berpikiran merasa kita ini kawak menjadi orang terkaya, terhebat. Rasa pikiran menyatakan kita kawak, kita bisa kawak, bisa kejar, dan saat mengejar orang lain pun mengejar, berabut. Akhirnya pemikiran bahwa kita pantas, kita berhak, lalu berabut. Pikiran itu penyebab daripada timbulnya hasad. Kita merasa, nah ini jadi hilangkan rasa pantas menyandang pangkat alim, pangkat sugih, pangkat bungas, pangkat sempurna. Hilangkan rasa itu. Supaya apa? Supaya sandarkanlah kembali pangkat alim, pangkat sugih, pangkat bungas, pangkat sempurna kepada yang bukan kita, lain kita yang pantas. Jadi lalu kadada berpikir hendak mahaga, kadada berpikir hendak mengejar, sudah betajak bepermanen. Aku kada pantas, jadi kada lagi berpikirnya gara-gara berpikir asa kawa. Nah ini nih asa pantas, asa berat, cucu ba. Lalu kejar, pas orang lain juga mengejar, berabut. Saat berabut terjadilah rabut merabut. Kancang orang dapat orang, lalu hasad. Yalah, fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Rasulullah ampunnya dunia, Rasulullah ampunnya akhirat, paling sugih. Jadi pangkat sugih itu nang menyandang Sayyiduna wa Habib. Kita ada. Jadi kada berpikir hendak sugih, arti hendak tuh berpikir hendak dapat gelar sugih itu nak kada. Kenapa kada? Karena sudah menemukan pemahaman yang berhak bukan seorang. Lalu kada terpikir, mun kada terpikir, lalu ada orang sugih, apa? Memang kada pantas seorang, memang kada berhak seorang, tapi tetap kejar. Berusaha seandainya sugih kita pun memandang berkat Rasulullah, gelar sugih, sambatan sugih. Kita ini adalah artis yang memerankan
alhamdulillah diberi kesempatan memerankan orang sugih, bukan sugih. Memerankan. Mudahan masuk paham lalu mun memerankan aja pada sugih bisa. Memerankan Sunan Kalijaga. Kakak ada Sunan Kalijaga inya memerankan aja. Nah mudahan lelakian, bebinian sama-sama kita. Maka di bumi Kalimantan ini seyogianya kembalikanlah sesuatu yang pantas itu kepada yang pantas. Dialah Sayyiduna wa Habibuna. Timbulkan kekaguman, timbulkan kesalutan. Betapa Allah selalu berikan kebaikan, kehormatan, kemuliaan, apapun bentuk-bentuk pujian-pujian yang bagus-bagus itu, apapun bentuk kelebihan-kelebihan yang bagus itu, yang pantas menyandangnya adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Salut kita, hebat benar Nabi ini. Nabi itu jaka kada baharu, jaka kada makhluk, Tuhan seikongan itu aja. Raufun, Rahimun. Habis Asmaul Husna tuh ada di awak sidin. Cuma sidin baharu, sidin makhluk. Jaka kada baharu lawan makhluk. Iya Allah Ta'ala. Lagi sudah. Raufnya sidin, Rahimnya sidin. Habis nang ampun Allah nena diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Pak, hebat benar Allah, salut kita, mulia kita. Jadi kita untungnya, sidin untungnya, nah lalu pujilah dengan sempurna. Ke atas, yakini dengan seyakin-yakinnya. Abah, Kai, Datu, sampai ke Nabi Adam, mereka adalah min ahlil jannah. Itu cara memuji, menghargai, memuliakan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Wa kadza jami'u usulihi ma'wahum darun na'im kama rawahu man ihtada. Semua usul Abah sidin, Kai sidin, Datu sidin, semua wa kadza jami'u usulihi ma'wahum, tempat kembali semuanya, darun na'im, adalah surga. Seorang Abdul Muttalib belum diutus Rasul, belum diangkat menjadi Nabi. Seorang Abdul Muttalib memberi nama anaknya Abdul, ini orang yang beriman dengan Allah. Kada mungkin sebungul-bungulnya Abdul Muttalib itu munsidin kafir tidak akan menamai anaknya dengan Abdul. Kada mungkin. Coba berpikir positif, jangan negatif berdahulu. Bila orang keluar 18 positif dulu. Jangan langsung negatif kalau tersalah. Memang keluar 18, memang belum ada nabi, belum ada rasul, tapi hadang berpikir positif. Ada sedikit tanda arah ke positif. Anak sidin Abdullah. Coba hamba Allah. Apalagi sudah? Hah? Coba berpikir. Belum lagi hadis-hadis riwayat. Nah, ke atas. Adapun ke bawah, kita memandang dan meyakini semua dzurriyyat Rasulullah, Sayyid, Habib, Syarifah, mereka lebih mulia daripada kita. Titik. Bisa. Itu aja pandangan. Mengagungkan, memuliakan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad.
Ini pandangan lah, pandangan artinya jadi hati kita ini lalu kada sombong, kada angkuh, kada harap, kada hebat, dan kada merasa pantas untuk ini dan itu. Jelas. Hendak menyambati, bapak menyambati orang yang mulia, nah kayak itu aja. Seorang kada pantas dapat apa? Biar sesugih kayak apa aja, lain seorang nang sugih. Nang pantas gelar sugih itu lain seorang. Nang gelar alim itu lain seorang. Jadi dan seorang merasa kada ada hak pantas untuk dapat gelar itu. Sudah kalimat kada pantas, bapak baca cari lagi. Bapak berarabut lagi. Nah, jadi mudah-mudahan nih nang hubungan kuliahan di agama juga nih ya Allah jujur menjaga hati ini kada sekolah agama, sekolah kuliah agama sekali tamat ara mengaku alim gonol merasa buktinya bepi minta puji, minta hormati itu bukti bahwa seorang ada gelar yang pantas. Gelar yang pantas ini membuat timbul bapi minta dipuji, minta disanjung. Itu bukti kan? Ya Allah, amunnya kadada gelar yang pantas berarti kadada gelar. Kalau kadada gelar, kadada gelar. Kalau kadada gelar ya biasa. Dipuji orang biasa, kada. Dimuliakan orang biasa, kada. Ada nih kada. Bila orang kada memuliakan, mudahan bala turun di kampung sini ya. Nah, sangat. Kenapa? Karena merasa bahwa dia pantas dapat gelar. Nah, mari puji Rasulullah agar hasad di hati hilang. Mari puji Rasulullah agar sombong di hati hilang. Mari sandarkan pantas dan berhak kemuliaan kebesaran itu hanya yang pantas dan berhak mendapatkan menyandangnya Sayyiduna wa Habibuna. Mari kita terkaranglah ad-dibai, terkaranglah burdah, terkaranglah Barzanji, Syaraful Anam, Al-Habsi, Simtud Dorar dan lain-lainnya yang semua itu mereka memang orang yang telah menemukan sebuah kisah nyata yang sebujur-bujur kisah mereka telah menemukan siapa yang pantas dan berhak untuk dapat gelar ini, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Itu faktanya, itu kenyataannya, mereka telah menemukan, ya lalu mengarang burdah, yang mengarang dibai dan lain-lainnya. Mudahan ya Allah, dalam hati paling kada. Jadi kayak kita ini kada pantas dipuji. Kenapa? Sebab pujian itu kada pantas ada. Pujian itu kan karena kita punya kelebihan. Sedangkan kelebihan itu pantasnya bukan kita yang dapat, orang. Nah, kalau kelebihan itu kada pantas kita dapat, berarti pujian mah kelebihannya aja kada pantas kita menyandang, apalagi pujian. Nah, jadi bila mengaji Bismillahirrahmanirrahim sampai habis sadaqallahul azim. Kalau orang memuji bos itu bagus pandang mengajinya, senyum aja. Makin menambah kita memuji Sayyiduna wa Habibuna. Yang pantas untuk disebut qari hanya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Yang pantas mendapat gelar Al-Qari yang sempurna hanya Sayyiduna Muhammad. Itu pun ketika diperintah Iqra ma'ana biqari. Ketika Allah berkata, hai kekasihku, baca, ulun kada bisa membaca. Baca, ulun kada bisa membaca. Baca, ulun kada bisa. Baca dengan pertolongan Tuhanmu, baru selesai. Pian Tuhan yang pantas membaca, yang bergelar mutakallim, yang bergelar orang yang punya kalam itu pian. Kada kekasihku, kau baca. Kada pian, kau pian, kau pian. Tapi saat kau baca kekasihku, pandang aku. Oh,
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra, tapi wa rabbukal akram. Bukan kau yang hebat, bukan kau yang harat. Itu pandangannya Rasulullah. Yang pantas, yang berhak, yang mulia Allah. Adapun kita di bawah dari maqam Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Yang kita sanjung, yang kita muliakan, disuruh oleh Allah. Muliakanlah kekasihku, kau sama memuliakanku. Pujilah kekasihku, kau sama memuji aku. Ya Allah, mudah-mudahan hebat. Dan itu untungnya, itu Nabi kita. Kada nikmat paling gono selain menjadi umat Nabi Muhammad. Allah. Nabi Musa hendak melapas, Nabi Isa hendak melapas pangkat kerasulan dan ulul azminya demi mendapat gelar menjadi umat Nabi Muhammad. Allah. Barak bulan Rajab lah. Nah, wih ini alhamdulillah bahaul memuji Nabi, tablik akbar memuji Nabi. Alhamdulillah sadar bahwa yang pantas, yang berhak itu dipuji Sayyiduna wa Habibuna. Kalau sudah maulid berdahulu, jadi kan ada lagi sudah hendak berharat-harat, karena nang harat itu sikong. Ada dua, ada tiga. Iya kan? Nah. Li'annal hasada, jadi mudah-mudahan cara menghilangkan hasad itu tadi kita. Bermaulid itu aja sudah kesimpulannya, penjelasannya itu tadi. Li'annal hasada tsabita bisairil asbab, karena hasad yang timbul dengan adanya sebab, asbabuhu aridatun, sebabnya itu mendatang, kada asli, yatasawwaru zawaluha, masih bisa untuk dihilangkan, fayutma'u fi izalatiha, lalu disungguh-sungguhi tomak, dicangkali untuk menghilangkannya. Itu kalau hintalunya rigatnya biar berikit, kau aja kita mikirakan, karena kada dari bahannya. Rigat mendatang, aridatun mendatang. Wahada, sedangkan nang nomor pahabisan ini khubthun fil jibillah, itu memang hintalunya tambok. Fil jibillah, tobiatnya nang jahat, hatinya nang kotor. Ialah la'an sababin aridin, dan tidak dengan sebab yang mendatang. Lalu patak suruh izalatuhu, lalu tengalih menghilangkannya. Id yastahilu fil adati izalatuhu, bahkan secara hukum adat yastahilu, kada mungkin kau hilang. Intalunya tambok pak, amun intalunya rigat aja kau aja. Nah, ini perhatiannya nang rigat Allah. Jakannya umpama orang ni bunga, sababnya lalu hasad, imbah dilajari ambil. Kenapa? Nyaman aja. Sebungul-bungul orang masih kau aja. Ini dasar perhatian rigat, kotor. Semua itu adalah asalnya, sumbernya hubbud dunya. Ada hati sudah tergantung, beketergantungan lawan kenyamanan dunia. Beketergantungan, hebat bisa Banjar kata. Jadi ada hati, ada ketergantungan lawan kenyamanan dunia, itu arti cinta.
Kalau kadada ketergantungan, ada cinta ngaranna. Ikam misalnya bermobil, umpama kada bermobil, kada apa-apa tuh kada tergantung ngaranna. Ikam berkendaraan, amun kada berkendaraan, kada apa-apa, itu kada ketergantungan. Namun mintu bang, ikam berkendaraan, lalu ikam kada berkendaraan, kada mau turun. Kenapa? Anda harus berkendaraan. Itu hubud dunia. Bahasa kita kampungnya sudah cinta kepada dunia tuh ada ketergantungan hati sudah lawan kenyamanan dunia. Nah mintu nyaman tak memaham. Nah akhirnya bila sudah inya menggantungkan hatinya kepada kesugihan, maka bila kada sugih kada mau harus sugih. Kenapa? Ya ketergantungan sudah lawan sugih. Kada kawa kada harus sugih, bila kada sugih kada terima. Nah akhirnya berabut sugih lalu hasad. Apalagi sudah merasakan secara johir kenyamanan dunia tadi. Ini hebatnya iblis. Iblis itu mengumpani kita lawan kenyamanan. Hebat. Ngaran gin iblis lawas dah hidup tuha senior bersisa yang ahli ibadat melacong, Sa'labah yang juga sahabat Nabi melacong. Jagau dalam menjerumuskan orang ke padang dosa. Apalagi kayak kita nih ini. Ada apa-apanya paling inyak pusingnya nang jagau-jagaunya aja melacungan. Apa umpannya? Nyaman paninya. Imbah tuh bang, pas kita tergantung kada dibarinya. Ini sifatnya setan. Akhirnya mau. Nah, julungnya dulu kenyamanan. Nyaman tuh bang. Patuh dah makan undang. Ya. Patuh. Pas kada ada undang hari itu, kada mau makan, bungul. Orang-orang bahari, kau makan dunia, kau nikmati dunia, tapi kamu harus sadar, wa anta khaifun minha. Kau harus hati-hati, jangan ada ketergantungan dengan apa yang kau makan. Jangan ada ketergantungan dengan apa yang kau pakai. Jangan ada ketergantungan dengan apapun yang namanya dunia. Silahkan kau nikmati, tapi jangan ada ketergantungan. Bila tergantung hati sudah, itulah cinta. Berarti sisitnya sudah. Nikmati aja lombok perawit, tapi ingat, wa anta khaifun minha. Kau hati-hati, pas lombok perawitnya kadada kayak apa? Silahkan kau nikmati lombok perawit, tapi bila kadada kayak apa? Orang nang kada cinta lawan dunia dan kadada ketergantungan lawan dunia beranai. Orang kada tergantung. Tapi bila sudah ketergantungan, kada mau makan. Bungun. Sebiji lombok perawit kadada kada mantap lawan kambing lawan nasi lah. Berpikir pang. Apa sebab? Hubud ketergantungan. Hati-hati. Silahkan mau menikmati apapun. Kada apa-apa. Cuma sebutin, jangan ada mun duitnya ada silahkan. Takutnya iblis dipintar. Bang julongnya tergantung dah kita ketujuh. Arti ketujuh tuh kada hendak lagi nang lain. Pas duit kada ada, lalu lagi mencangkalin cari duit. Karena harus dapat nang tip tadi, ketergantungan tadi. Akhirnya manakala duit ngalih dicari, jalannya kecuali menyiwah. Kiri nih, korupsi kah, mencuntan kah, menguli orang kah, mau kada mau harus ada. Kenapa? Kita sudah tergantung. Itu hebatnya iblis. Mau umpani kita tuh lawan nang nyaman. Paninya. Maka sudah di dalam hikam Ibnu Athaillah telah memberi nasihat panjang dan sempurna. Ingat hai kaum muslimin bahwa kamu kada harus perlu belajar menghadapi
nyaman. Yang perlu kamu harus belajar menghadapi sakit. Karena sesungguhnya dunia banyak sakit pada nyamannya. Itulah sifat kehidupan dunia. Itulah fakta kehidupan dunia. Itulah kenyataan kehidupan dunia. Nyamannya sikit, sakitnya betul. Baik belajar memahami sakit agar mampu menerima daripada harus mengejar nyaman toh bercampur sakit. Sudah agama dah beri nasihat. Paling gancang papoyoti kas butuh rakongan. Kesitu aja nyamannya. Tapi sudah masuk butuh rakongan, masuk parut sakit. Nah sebuting dah parut sakit. Aduh, kekanyangannya sakit sudah. Lek sudah nyaman lon sakit. Belum lagi masuk ke dapur, hendak behera jamban BC. Nah dua dah. Mbah tu pulang menahani lawan tahini supaya jangan keluar. Kis ya. Tapa cirit. Tiga sudah. Nyamannya syuting. Sakitnya berapa? 3 dah. Pas di belakang kita kawan kebetulan datang. Hai. Tapa cirit ke nyawa dah. 15 tahun kada kawan dilupakannya. Apabila bertamu muha kita tapa cirit 15 tahun nih gara-gara tapa cirit sekali ya. 4 dah. Nyamannya cuma tadi ya. Baik belajar memahami sakit daripada mengejar kenikmatan. Karena seandainya kita dapat nikmat, tunggu sakit. Nah, supaya nyaman hidup nih kayak apa? Belajar memahami sakit. Kayak apa caranya memahami sakit? Nah itu tadi dengan ma'rifat. Apa arti ma'rifat? Belajar mengerti bahwa sakit itu adalah kebaikan. Pasti ada hikmat, pasti ada alasan yang baik dari Allah. Belajar sampai sakit tadi jadi kenikmatan. Jadi hidup ini banyak nikmat jadinya di hati kita daripada sakit. Kenapa? Karena kita sudah memahami sakit. Sedangkan ruangan sakit lebih banyak dari ruangan nyaman. Nyamannya sabigi, sakitnya 4. Itu nam biasa aja. Sama toh. Orang betutu itu kan nyamannya ceret-cerot. Itu jalan. Anggap aja jua paling kencang mau udara 3 jam. Ini misal. Satu dulu pinggang asa patah. Anunya sakitnya nih. Lalu mulai dah bini majzub. Mengidam. Kelakuan aneh. Mencium knalpot. Ini majzub dah nih. Laki disuruh naik ke pohon mangga. Putikakan mangga nang di ujung pun aja. Ngidam. Ya Allah, maka naiknya nih melewati serangga. Bayangkan pian. Nang asalnya si utuh longor nih. Nyaman, ceret-cerot. Gara-gara mengambil mangga, umpat menyandang bangka. Inya kena juga balanya. 2 sudah. Sudah pinggang sakit. Nih, bini pulang nyuruh naik. Maka bilang ada mau. Belum lagi betianan. Begonol parut ngaran betianan. Kaulah nyaman lah lagi beti harap. Ada awal lagi parut gembok. Selawar gen pingan lain sudah nongloy anak negaan tawa tegonol parut pada selawar ya pas hari melahirkan pulang ya Rasulullah kada sebanding nyaman lawan sakit mahajan nih bidan ini pulang hajan sudah tarik nafas sambil mengeluarkan hajan patah nih nanti hang ranjang belum keluar aja bayinya lagi tarik nafas sambil mengeluarkan
Sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Nah, masuk pulang. Nah. Hebat ya. Nyamannya tadi. Ini sakitnya nih. Ini sakitnya. Lahir si bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 60 hari perai. Kalau bapak-bapak, ini pas. Iyalah. Bakas ceret-ceret. Cutinya 60 hari. Tahu dia apa-apa ya. Lahir bayi, kawalah nyaman lagi sudah. Guring kada kawal lagi sudah nyaman, asal kada ada anak kan nyaman. Ini sudah anak kan. Nah, menghimpu anak, mengguringkan anak. Sambil menyusu nih. Nah, umah berabah, anak berabah juga. Nah, ayo. Kada tenang lagi, kada menangis dihimpu, karena dirabahkan pulang. Asal guring gua sekahandak. Ini guring, bila anak bangun juga. Nah, guring akan jam 9 teguring nang umah, anaknya nang guring juga jam 12 takajut. Kenapa anakku bisa sengot? Sealinya nang abah nang mengucuk susu. Tekipik nang umah. Nah, abah juga melihat susu bahan tangan kacarai. Anak teguring. Nah, ayo. Nyaman lah. Nyamannya ceret-ceret ya. Mun dihitung-hitung banyak sakit pada nyaman. Berarti mari belajar memahami sakit. Kau akan temukan kebahagiaan. Daripada kau kejar mencari nyaman tapi kada terima sakit, hadang sakitmu 2 kali sakit. Karena sakit pasti. Robindah ad-dunya maukun wa ahluha tumburun wa akhiruha hancurun. Itu bang, itu dunia. Kada pindah kita. Kalau kita hendak nyaman, kada mungkin. Mun kada menerima lawan sakit. Nah, jadi belajar memahami. Iyalah. Nah, jadi intinya ya mudah-mudahan ya Allah, jangan ada timbul ketergantungan lawan kenyamanan. Itu aja jangan timbul. Aja pian kayak apakah dunia nih datang dengan beberapa kenyamanan. Terima, makan, minum, pakai, tunggang, kendaraan kan misalnya. Ada apa-apa, tapi bilenya kada ada apa-apa. Kayak nang bubuhan nang ketujuh parawit. Kada apa-apa siapa nang melarang, tapi bilenya kada ada jangan hamuk. Kada ada nambah adabnya di rumah sini ya. Orang menyeruan itu perawit siapa kan? Tahu dia sudah seorang atau 7 perawit bungol benar. Nah, ini ngarannya nih tergantung lawan para. Nah, tergantung lawan uyah jangan juga. Maulah, bilanya gangan kada uyah, kada mau makan. Kenapa? Pernyaman. Sudah, kada ada uyahnya makan. Kada ada ketergantungan lawan dunia, malah dunia nang tergantung kita. Ini kita nang tergantung dunia bebungulan. Kita nikmati, tapi kita ada tergantung. Karena bila orang nang tergantung lawan dunia, cegaran karena mati cekek. Karena kita tergantung. Anu lambat loadingnya kena. Mbak tergantung, tuh kan matinya tercekek. Jadi kalau orang-orang soleh, orang-orang wali misalnya tilamnya nang harat baik, kada apa inya bilanya kada ada apa-apa. Ada kita nang ini nang bubuhan kada wali, wale kada jua, walah. Iya, menuruti jangan hadang dulu kalau pina bilanya hilang abut. Nah, santai aja. Masya Allah lah. Nah itu tadi fahadihi asbabul hasad. Inilah semua penyebab daripada timbulnya hasad, yaitu sumber segalanya hubud. Ada ketergantungan nang kada kawal lagi kita terpisah. Tergantung ini nang malah mau. Jaka kada tergantung kada apa-apa. Ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Dunia itu kami ingkuti di tangan, tapi hati kami kada tergantung.
Ada tergantung lawan itu dunia. Waqad yajtami'u ba'du hadhil asbab aw aktsaruha aw jami'uha fi shakhsin wahidin. Kadang-kadang terkumpul sebagian sebab, kadang-kadang banyak sebabnya, kadang-kadang semua sebab ada di awak orang itu. Tapi sumber segalanya adalah hubbud dunia. Faya'dhumu fihi al-hasad bidzalik. Lalu makin kencang timbulnya sifat hasad di dalam diri seseorang itu. Apa anam buting ini kanamnya ada di awak inya gancang sama hasadnya. Sebuting aja sababnya gancang hasad muncul, apalagi kanamnya maginnya hamok. Didoakan nyenang apa ke orang mudah mati ke birangkang macam-macam wayaqwa kuwatan, dan akhirnya wayaqwa bertambah kuat si hasad, kuwatan akan sebagai kekuatan, la yaqdiru ma'aha alal ikhfa'i wal mujamalah. Kadakawa lagi beserta kekuatan yang luar biasa tadi si hasad untuk disembunyikan, kadakawa lagi, atau dibijaki mujamalah, kadakawa lagi dikalahkan, kadakawa disembunyikan, kadakawa inya mengeluar. Karena apa? Kekuatan menunjul, hasad muncul. Hendak diikhfa kadakawa, dibijaki kadakawa. Ini sudah kancang hasad. Kau bila melihat orang nikmat hamok, jangan beranai selamat. Kadakawa lagi sudah. Kancangan hasad pasti hamok, menahan hamok ini kadakawa lagi. Menahan menyambati orang kadakawa lagi. Menahan mendoakan orang supaya dapat bala kadakawa lagi. Kenapa? Sudah yaqwa kuwatan, sangat kuat. Itu kan PL mudorik ketemu dengan maf'ul mutlak, itu jalasa julusan, jalasa qu'udan, yaqwa kuwatan, artinya hapuk. Nah minta ta ana sampak kuatnya, minta Allah bahasa nahu ta nang paham mah, nang kada paham kudu sama maaf. Balian hatiku hijabul mujamalah wa tadharul adawatu bil mukasyafah wa aksarul muhasadat tatami'u fiha jumlatun min hadhil asbab wa qallama yatajarradu sababun wahidun minha. Ini kasih tukin dulu lah. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun ulun, minta ridha, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga hati kita daripada ketergantungan dengan kenyamanan dunia. Adanya kita syukuri, kedadanya kita jangan pusang dan sakit hati. Adanya kita nikmati, ketidakhadirannya kita tidak memerlukan kedatangannya. Dia datang kita terima, dia tidak hadir kita tidak mencari. Semua karena kita kada perlu dengan kenyamanan dunia, kada ada ketergantungan dengan kenyamanan dunia. Kita perlunya Allah Subhanahu wa ta'ala, kita perlunya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam ini kebetulan haul keempat daripada Tuan Guru Ibrahim Najam, yang mudah-mudahan amal ibadah yang kita lakukan menambah-nambah akan pahala dan syafaat kepada mereka-mereka yang telah mendahului kita dan telah meninggal dunia, siapapun mereka. Insyaallah di setiap majelis yang kita selalu akhiri dengan tahlil dan doa, insyaallah mereka-mereka yang dikubur akan selalu bertambah-tambah rahmat kepada mereka, pahala kepada mereka, dan mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat almarhum guru, berkat orang-orang soleh. Ya Allah, kami meminta kepadamu orang-orang yang di Kalimantan Selatan khususnya, seandainya mereka dikubur dalam siksaanmu, ampuni mereka. Jangan lagi menyiksa mereka, karena mereka perlu kasih sayangmu, perlu keampunanmu, berkat kekasihmu Rasulullah, berkat orang-orang saleh, berkat guru-guru kami. Kabulkan doa kami ya Allah. Muslimin muslimat terkhusus Kalimantan Selatan, siapapun mereka yang meninggal
yang telah mendahului kami, berikan mereka surga, berikan mereka kenyamanan, jauhkan mereka dari api neraka. Amin ya rabbal alamin.